An ochtar GAA Beo, Cluiche Ceannais Peile na Mún faoi fethe, Craobh mórtas Dalata Hotel Group, agus siad Ciarraí agus Corcaigh a bheith le chéile. Tránóna maithagah agus bhfuil giad fáilte an sa go Páirc Aibhistín de Staic Ciarraí. Tránóna atá beagán gaefar ach anarúnach chun Peile, agus mar chinseamh imthonnta tá Declan Quill den gléithe seo tránóna. Declan tas nóid le Ciarraí trí chléithe imreach go dtí seo. Tú sás leis an dulchan cín? Sásta galore a bhríon, I suppose nuair cóir amach ar sa céad cluiche bhíidir anna bhar fad hí sa Spórt láraige ach I suppose os glíoch na súla an sa tarna cluiche nuair a bhuaigh Corcaigh orthu cluiche níor cluiche má hán dehanné a scóráil an íseal ar fad ach níor imar Ciarraí an aircarníthe sin bhí díma an dána ráise go mé sin ach an láf ní friar a gine cúnta an chlár bhíidir a bhd níos fearr ag obair a bhd níos fearr mar irin is dólam cumá ach tá dul chun cín déanta ach beag dúláán mór rompó anocht. Bin éon chéad bhuaige Corcaigh in le bhéalsa le tamil de bhríonta gine Ciarraí, cecho táchtach agus a bhí son an dóileat de bhuinín na fórne. Ag an dá cáiríonn sé sin go mór lo, I suppose credan siad in go bhfuil siad an ná bócant ar Ciarraí, hí annacuid den na líanaid thaig tosnú anach ag immart iníthe sin cumad do Ciarraí agus do Corcaigh an dát. Agus tuairim sé sin féin bhuinín dos na himróirí, tá siad stig sa seomar feiste san isise rá, is féidir linn é seo a dhéanamh gan dát, tá siad déanta gon hena féin am lína, agus is féidir né a dhéanamh ríist. Tus an Ceannais cé bheith an bua Corcaigh nó Ciarraí? Just ag fécinn tríd na fórna an sin, an na réaltaí ar fad é Ciarraí ach, caig na réaltaí obair go dtíon cumá, na lehéadí Martin McKivrigan agus Craobh Whitehead ar a gréibh na héireann im líana hena féin, anna cuid a sa lads ag immert leis na clubanna Páirc an Craobh níos lua, agus gan dátá Paddy Lane agus Tomás Kennedy a cáistigh sa lína lán tusach cumá. So tá na réaltaí é Ciarraí ach mar dúirt mé níos lua caig siad an obair a dhéanamh caig sin le rád a pasáil timpeall agus is tólam go mbeidh an bua Ciarraí mar stólam go níos má taithí acu ná muintear Corcaigh faoi láthair. Well, ní fada bhain tús na himar an sa a méid an cúigiú Craobh as a chéile ge Ciarraí nó an chéad chun ge Corcaigh ó fé héan. Tá na himiróirí agus na bainisteoirí Dalata an Ciarraí agus tamlíonn vigahin de labhars le ré cín agus let más ó sé agus seo a raibh le rácha. An stíl caiide ha ge Corcaigh tá síomha dul díreach agus tá sé sin dain téireach níl mhótha ceanna bháin. Sné a mhótha agus fuair na sé Corcaigh má dhéann siad aber tagann spríd díalmhar nuair a dhéann siad rithart agus chafa bheith an aire chá lead na linne déanamh go maith na cúlathe agus obríonn siad cruaig aché sin ráite cinnte go bheith Corcaigh díú isteach ar an déobh san na gcluiche go maith is feabhsa chur ar a héin. No sign of Darish she tonight.
How much of a blow is that for Cork not to have him? Yeah, no, Dar didn't make it. I suppose, look, like any good player, everyone's a loss. And at this level, especially with games week on week, you want everybody that's available possible there. So, but look, same as we've done all year, somebody else just steps up and we get on with it. Just a sin one bochtint. Pay me or a horig on size spread. Agus on mion as a darka, agus a kaid low, shned na himrori hawen. Hami saw selection lads again. I year of sorry, year of Kurstach cob the fad, so snell win not to spontus, she not. Knock out ha agus not the wine. Hami dearer. You don't see too much ball being caught there really, but it's a battle, and sometimes it can be like the first 7 minutes of the game we played the last day up in Páirc Craobh. I think we didn't get our hands on the ball and they went 3-0 up, and next time we got a ball and we come back into the game. So it swings and roundabouts there, and if you can make the most of when you're on top there, or as little or as much ball as you get, then that can really dictate a game. So look, we'll see where we go. Tá na Craobh Corcaigh a teachtain críthe agus beag an dáchla le Ciarraí Beo TG Carníl Dátaí go fáilúin an iad Ciarraí nó Corcaigh go thruigh a Ros Camáin agus sanna gúig go láin an lúgs go learsach le Ceannais an búteoir I gcuine híráin sach le Ceannais. Se tá óna go hálinn Chris Maguire an sanna chúnta chláir an réiteoir tá óna agus an fingin mithe go talamh mar sin an tarna híireacht agus caibh an Euro búteige Corcaigh agus iad I gimmert leis an ngé a dheall roche sa chiad leisio agus tá sí láide go leor, níos láidir ná leohanna cinnte. Mar sin tuairmid le sacaíoch an dearna fórne se mar a bheith ag Ciarraí agus cúpla thrú déanach dar a Staic ar cheannacha sa lína lán chúlinn san taobh Gearóid Evans sár felladóir ar fad ón ó flehartíín ar thosa sé siúdan lá dearnach tá seán ó cuioin gortathe agus tá éon ó beaglíonn san anna láidir mar lechúlaí láir. Héna cúig for Daniel Kirby agus Evan Boyle atara a gcuineann chláir an lá dearnach táid anna láidir lána Bertacha scíal mórna bhfuil Cillian Dennehy ránathe agus é sa líne le hosagan son agus na buicmhóriste Gearóid White go háirthe taobh le Tomás Kennedy agus captain na fórna Paddy Lane. Corcaigh mar sin cícinn de airthe ón lá dearnach ach ní hosagach cethardíomh seo gona Ciarraí an Vince McCartan ar rinne cotán báideoir Billy Curtin son Staic agus tá Peter Rosen san an lán chulaí óg ach tá sé túrdaige nacht ar Tomás Kennedy fála má sé mórrán. Aaron Keane agus Harry Wickstead sin bertas na háire de chléna híonach Derek Clifford an captain na lá na Páirce bhí sé siúd leis gimmert an irig ach tá síalmhór ar a merchant bí cinnte. An chiadúir ag Ben O'Connell tasnú a bheachtas do bliana seo tá sé taobh le príomh na éascaire Corcaigh Danny Miscala le héanna de agus í dil nó níl leis i gimmert an irig Sean Coakley sa chuin eile náid an né gcuine fortláirige an ná dearnach. Well, Reintas name already Declan down to Tacanis, agus the Lewis Eno Bergley Sar Fellador de Farsa. Sar Fellador, Fad, yeah, be on a Blean Kirstach, Gaelish and Gael tucked him Lena Comagas, Craobh na Hair and Boota Gaelish and Gael tucked. Be Shansha Nurig, be Ivra Kahara Grimmock, be Sheg Unsi and Tomer Fad, agus is Stoling Meg She Marangena in Love, Ak Beggar, Sulgair Commander, Danny Miskaliver, Hindi, the Corcaigh come up. Moran, the Briar Captain Corcaigh, Derek Clifford, Sachalar Páirc. Yeah, Calar Páirc beg shin Canúnach Gandao, Daniel Kirby agus Evan Boyle the Ciarraí a gine Dara Clifford captain the Forna agus Mark O'Brien and Trian Larshin faoin na riile Canua go háiritá sé anna Canúnach agus big equivalent úntaach an sin anocht. Tásí crohananta Gandao the Ciarraí se Gearóid fight agus é anmha ar na pointí ráscó ar scór na gá féinte. Yeah, agus rinne sé scrisise gunna Portlar agus a céad báta Gandao iver 3 ar a gréimeach ní dólan go meid sé fanachtaiste agus dólan go meid Tomás Kennedy agus Paddy Lane iste agus Gearóid Wright amó agus I bhéidir ag déanamh an damáiste agus snína himar le céile ón béidir an dahad. Sé do Lewis Danny Miskla tamlín vigahin ar an na hatslát Corcaigh. Yeah, bhí anna hóca leis an seo nurig leis na míonúir Corcaigh agus tá sé anna crí nó ein sé seansó beg ar éon ó beglí nó na cosantóirí Ciarraí súlgéir a cumad ar Danny Miskla an octéna de feite go dtí seo sa Craobh. Se pe báisteach bhí goinn sa riocht óbhaidin scópa léthe agus tá tróna go díal agus tá míad olamh níist an gluthe Ceannais seo an sa Idrailí ach sala gurimí tús leis an gaid beg árán na bhíonna goinn.
Se mar sin mar a dúr tanna fear an chláir Chris Maguire atá ina réitóir an sagan tránó na Bert Ciarraí na banistóí dá an scéil ré cín de haar le Peter ó chahar Savín ó rúchas ach tá sé curfé Corcaigh le breis 5 milliún a fed agus seo fór na thugaige de chéile caiicí sa in 20 le spáráil ge Corcaigh I gimmerte ge Peile agus a bheag nó bhór Declan na fór na céanna seachas beidir bert nó trúr an dáheh. Ja, agus tá sé simúl gohfuil Cillian Denhéime isteach gurí lár na Páirce cí mé ar an téhile den gurt agus Daniel Corbeime ar an glíháin ach tá Corcaigh chun bheith gimmert leis an gcuid sa céile agus ar éilein. Se caiisian an gcuid san a gúsáid et golóir chuige Ciarraí Evan Peile ná di le láimh amháin ach tá an fel fachtacha an neartan san aige éana ó beaglaí. Bhí Ciarraí míchrain agus is don go gur leir bha iireachtaí ar fóríl caiicí sa hin ach bheitfá láidir gur scéal defriúil beidir bheith an nochtan. Mar sin Peile ón Maile Dubh mar as gannách eng ón Maile sin tá cumas amán íochta ann fescarí Páirc fear listóideis. Gachéin agus a chór héin igen san hir, ní chimen chosantóir le cos ach Ciarraí tacht go láidirn sa foiith agus beidir gur bhain sé an numracha as san siagarí Tomás Kennedy. Cúicín de féintí geisiút sa bheachtas. Peile bouta a bháin eile. Captain na fórna Paddy Lane. Daniel Kirby agus ríist an ceann an áde ag Evan Peile an sanach an ó beaglaí gnach timppel an cuairmhóthar. Fachta go háling ge léon tá slíteanta agus de raibh sé leiste go háling ach go bhfuil an seans leite. Well, kick sé ar isteach. Deis go Ciarraí ar ghulchan tosaigh. Ja, bhí seansa ige chuir an trasná an lís luha a bhríon ach tháinig sé isteach an sin thug sé solo sa breis ach cinnte bhí beidir bhí taring peag ar a lámh agus é gur chuir an trasná so seansúnta an céad scór agus é facta ag Paddy Lane in ocht ó kick séir. Ach de léidir sin son agus ag roiid bhaidtír griimisin gúil gara agus féir ar an mertse gara únt agus féir ortha. Nis, maras gannách I bell an léinmh an chiicamach an a háchtach. Focail igen réitóirlis an mair líne, penny atá a déanamh tinista ó anna hna claise is se cortain agus sin ceann bra fada leis a góir gan dat. Gafa haar rinneú bert tóca go dasan son de Corcaigh ige Mark O'Brien. Cluiche stigan son agus bhí son beléir don daul mar a déir fan Cluiche. Ja, cinnte Cluiche Beo ach tá sé simúl tuhfuil Evan Peile dul suas mar a dúirtú hena féin le lámh amháin. You know, bhí Becartmeoch an líróid sin tócha again a gá lámh beidir ach Cluiche cinnte agus seo seansúnta de Corcaigh leis an gcuid. Seansúntach go díreach. Agus las mud an stúa 10 méadar mar sin Danny Miscle fear bhaile an cholig. An taobh ceart dá Jasóg. Ach bhfuil sí fada go leor tá go dain sin ard scór agus rá féinte. Ard scór ar fad agus ní raibh sé sin éasca tuis gan dát bhí an gcuig ach ní raibh sé sin éasca bhí sé dá de cúig slacht nach mór amá agus sin tús úntaachta Danny Miscle agus Corcaigh. Se tá imimeoirí ag an dáidan Sean Coakley agus Dylan O'Neill 3 pointí gáiltún imirt ar bhíú rá féinte iad. Cillian Dennehy hís fóing an sa agus tá an slua mí hástal ar a dagníon Aaron Keane an filme hegaríon de bheile Berto Corcaigh agus an tríú fear ar a dalamh. Tóca go dasan san is gef áir an fólaí duine de shrúr ó bhaile an aspig ar thóir rá féinte eile ach bhfuil an council methir chlé agus ar fóréil. Ar fóréil an uair sin ach bíúdal ag an ceann sin mar dúirt mé tá an gcuid láir a golóir ag dul dro an chúil sin ach a ríist ochras ar Corcaigh a bhríon bhí ar nús ar an Briste siús idir istólam Daniel Kirby agus Dara Clifford agus bhí Corcaigh an chun éhócant. Sin dacóir a gur Corcaigh mohantu féicnisteach an taobh lína sin na rudí go bhrála fécintar. Casper Roback os na Craobh ag Gílárne. Cíimiata níos ísle an trosa agus duine ón dáthebh ach an brise fachtaige Peile. Ó me ge leis fiochaint agus tá rás cosint sa smachtathe go háling an son ag Paddy Lane. Caite siar a geisiút. A ríist craíonn ó beaglaí mórán
Tráchtairí Cillian Denny, a hostagan chéadla ach gorta ó hin. Idir an tinnis seachas gortúbhí chuirtin isteachir. Tomás Kennedy, fuair héan na trí gunne Ross Camáin ina chéad chluthe strathe. Siar bóta bháin eile. Chofada le Paddy Lane, fear Aibhistín de Staic. Corcaigh a cosint leistig den lína chuig féidir a stahad. Ach tá ábhar spáis bunteach aige Ciarraí. Agus rúnóig sa Ciarraí níos mó ná Corcaigh. Is aige Corcaigh atá an ré. Cúig nómad ar a glog. Rúthar má aige Tomás Kennedy an sa gafa leistig an sa de Rose. Ach tá níoreach san beagán lag. Tóca aige Billy Curtin. Well, ní féidir bara méir leagar bhaidúir is léir. No, cinnte, ach lágíocht ó Hamáis an uair sin, ach sé samúil nó hagan Tomás amach is é Cillian Denny hétal dul isteach ó scór an cúl, ach tá Ciarraí anna ainoch caithfidh sin bheith dóla a gcuine na gaotha sin, tá sé láidir golóir. Orn fólaí agus únú maith geisiúd chun tosaigh, chá fadal níos le Gary Hallen Bert den drúr ó bhail naspig agus tá an tsúracha ar chliáán clé na Páirce. Se chun cóclaí fuair náid an é mar a dúirtal ná deirg. Lánta sídíar ag slíanamh, déanta go deasa go Ricky Barrett, miscile. Well, de chroig sin spás agus tá an ceansan anna ard agus is painted an scá de ghríman trasnáin sin. Ja, agus tugur suirte sin féin bhaín dó gan dá gá kick ó Danny Miscile agus gá scór fight aige sin kickdá cretil in a cosclé cuma ach fécaríis an slí a cháirigh an gcué leis an cad sin dul thar an trasnáin ach a ríist Ciarraí caiig si bheith fáinach a caiig siad ocras a haspáint inis a gcóir an kick amach seo. Danny Miscile rindas a daine tá fóstar scoile déanamh na háteiste a gláiste chuilim agus gan dát mac le John Miscile a bhfuil Craobh na hÉireann le Corcaigh go 2010. Búil agus immer go tappa aige Ciarraí níos sanúntach. Ceann má búirt aige Denny ach a ríist an gadaíocht go dílann san aige Dara Clifford is tóilm agus idir bhreithúnsaí se chun Corcaigh. Tóca stigan sa agus déanta go deasa aige cóclaí a túirt féin dá féinte tá sé sin a líontach arsún. A le héad a scór an obair atá dhéanamh ag na cosantóirí Corcaigh gan dát ach cóclaí tháinig sé amach níor aonráid ina cheannaige ach dul go an gá féinte agus sin kick den céad scá leis an cosclé díreach thar an spot a dubh túsúntaach de Corcaigh go bhrion. Se fearcha rábhlíonna mó le gortathe se Sean Cóclaí. Díonn sin ACL agus bhí gortathe lora go leis a déanamh tiniste. Ach tuigann siad a háchtaí is atá na deisnasa a hapú. Sin cúcin as a chéile in Isiacha. Báil amachchansa agus Michael Lynch bhí Mikey Lynch in Andy Ivredó an nurig aige Ciarraí Michael an trosa fear bhail an bhuiinn chuisleán na maine. Se seo dá an scéilinn 32 úclathe ceannis mún I dtír na fórne. Fithe ceann Declan buaite aige Ciarraí 10 aige Corcaigh. Ja, túsúnta Corcaigh go dtí an cléthe seo a ríis sin a bhd níos fearr ó Ciarraí an líróid díreach isteach cá mar tá na leidirstigh anna dain séireach nó isteach go lábhan cúlbáir ríis a bhrion sin an gcuir ríis is tólam. Se bhíon pas coisige Evan Boyle anna dheasar fadan sanach Corcaigh agus ríis ceann anna dheas cuacht an clíochán suas cimáttas aige Mark O'Brien. Brún sahanis Ciarraí agus óin ó Flaherty. Ricky Barrett, dimmer leis de Bears a gcuineann daingin a gluthe ceannis na mún díreach riimiis den nulach. Cóclaí a ríist, anna bhlocáid go dún san de Ciarraí aige Dara Staic. Mátá eisfraba na caide tóca aige Corcaigh. Sin bhíon anna cosantó Ciarraí agus Dara Staic fear tháinig isteach sa cúin sin in ionad Isaac Brasnan in ucht anna bhlocáil ar fad. Ray Keane hís a dheimhlíne agus ordathe á dúirt aige. De luas na Bears bhí sé siúd na bhainisteoir ar a súdnar a bhúidir Craobh a chunta is tóilm a 2008. Corcaigh inis sásta báta sellibhe a chur le chéile. Ben O'Connell drahar le líam atá le St Kilda's a Mumhan san Astráil. Tóca go deas agus a réistin pas coise aige Dylan O'Neill gafa leistig den gosint hí san ar aus agus tá O'Connell istig trast an chúil pas ro ard fós aige Barrett.
agus tá sé siúd leis gafisteach go bog. Well, ní bheith Tomás ó sé ó hásta sé gosint. Ní bheith agus chun an níorna rá bhí cool ann do Ricky Barrett bhí an pass róáir an cé dul sios ach nuair cas sé isteach an seo ní raibh éon duine os a cór amach bhí cool ann le tógan ach níor bach sé leis bhí sé sásta leis an puinte leis an dorn ach Corcaigh go gimmart an Peile ar fad faoi láthair a bhrín. Bhíon bhlacáilúntaach an son ag dar Staic ní roiad hin. Chic amach tris éon ó beaglín na Gaeltachta a bhaintteach. Níl áhar is seach bhfuil gá ag Ciarraí le freigra. Seo chun bhaid captaíon na miniúr an Uirigh. Trastan na Páirc leotha Pá Walsh. Ó nó flehartaí fear a chaile gách le ceannas iléir leis an scoil níos tuaiscim líana counts na Cumáin. Cornaí ó gáin sa chaid. An braithir a Christy a dráilí an scoil. Pass Ceannais. Trastan na Páirc a chofad le éana ó beaglí déniumat goile a bheag nómhór caitansa. Nis tá ábhar spáisinsa ag Cearbí chuideach brúir ach tá an bheirt go bhfuil déanta níl dheis agus fóraíl. Ja, mí áid dan in nuair sin ach anna cuid saolas an áil arsúla Ciarraí seachas dul díreach míad imil le Carnóga tá Tomás ó Cinnéad imil le Carnóga fearrtá gimmart leis na sínsir ach níl siad a chur an cadisteach chuig an éarcar ach I máthúm big gan ó trí cín imisteach ach níl sé tarlú faoi láthair réanos. Chic amach de raibh sé hóstar fad a lár na Páirce agus tá an telebhúte ag Corcaigh Frank Corlínis fear ó Dalata Russa. Táiste be nafil na hain de Cluiche féin go raibh na réaltar fad ag Ciarraí riimi se gluthe ach na himróí seo tá ag Corcaigh be nafil in nuair ceanna aithne ortha ach nuair a hála héadí Mark O'Brien a Cluiche chun céin agus a gaimteú na sprice tá seansacha. Ja, cinnte agus bin scór den céad scóirí seo Mark O'Brien ach Luirg mé comá bhríon tá na réaltaí ag Ciarraí ach caiig siad an obair a churisteach agus faoi láthair níl siad ag obair cruaig go leir lár na Páirce tá Corcaigh ris díreach tríd an lár bhí Luigh Tomás rivan gluthe go téan Corcaigh díreach sin tá arsúlacha agus tá sé go brú amachtóibh. Well, in ceist na ceann táchtach. Bhí cecht na fála ag Ciarraí ó chluthe na caiicíise ó hin. Cuman níos bhar chúrsaí an saoil calaistíanta tá Jack O'Sullivan. Seoltaisteach má tá brúan sanis a gosint agus bútear ás ar fad. Well, dhéon stunning go bheith. Kick sé an seo de Ciarraí bhí bula déanach an sin Jack O'Sullivan is tólam. Se bhfuil bhí Paddy Lane bhí stig. Paddy Lane bhí imil le Carnóga mar bhí rit Tomás ó Cinnéad amach go dtí an taobh agus bhí Paddy duine ar gcuine stig imil le Carnóga. Bhín an níróla bhí sa cain fí chuir an níróla isteach díreach agus cíimiid chuile Harlóig. Ach ní ceaps go bheith Paddy Lane a bheith fé. No, rinne Tomás Kennedy an ré a dhéanaan Paddy Lane de gná ach seo ceann tapig tóca amach go dtí ón ó fleharta inis. Nis tá a hansaige má saim le sé agus is saimach ní dhéannig san an bheirt. Lá go leor deireadh hir an dara ceann ar fóraíl ag Ciarraí. Agus fécant sios ar an téblín an sin ní raibh Tomás ó sé nó Mark Fitzgerald sásta le sin an éarcar ceartach beidir ónim heisteach bhí gáí níos féidir gan dát. Se Maras Horn agus Mike Frank Russell I deanta Hamáisí héan san an Mark Lár Páirc tóca go díal Corcaigh go ríist gan muil dá líadar agus Ricky Barrett puinteach a ríist díala seo bheirt rómhóg ar fad sin peint anna bhrá. Rómhóg is féidir le sin a rá ach tell den céad scá Corcaigh is dul an Mark O'Brien rinne an Mark ar dús líró díreachasteach go dtí Ricky Barrett fearhfuil taithí aige bheith gimmart leis na Bears agus sin scór den céad scá a ríist. 8 faointe ag Corcaigh ceann amháin ag Ciarraí agus Corcaigh go fécinn dána bh faoi láthair. Sin tarna scóra ag Ricky Barrett. Gan nód bhí mar thuas a gaiir ar bhach a réir agus de hostig muoineáin ar a goma chéana. Ach nuair a hostig tíróin I gimmert. Hosníidir a gimmert. Obair bha aige óin ó flehartaí. Agus is ar a de bhaile atá an fearsair. Seachtaí Evan Boyle. Chan cíann sa le Pá Walsh. Ní lenge a méle chúil fé láthir ag Ciarraí agus caiise dul siar. Agus inis tá cosantóir nó bhí ar feadh tamlín le cosise ag Corcaigh. Daniel Kirby na isteach inis. Inis ar imil le Carnóga ach níl an níróil dul isteach chuige Tomás Kennedy bog amach go dtí an dahad faoi láthair. Se chúine go leor cainte
ag Lochland Ciarraí náfuilin Tinnach Rakiana get Tomás Kendir Chursi ag an levéil so mlíana agus a capach a bheith. Tá sé faoir jaco dó bhríon dó, tá sé isteach samach an blian ar fad, tá sé leis na sin seirnin, tá sé leis na lads faoi fethe sin iirecht má agus Well, the lyrics sin ceannacht agus ceannacht bhíag testáil go géir ó Ciarraí anna faointe ó Tomás Kennedy an sin, bhog sé macadaí an dahad slát, bhog Daniel Kirby isteach agus bin faointe den céad scá ó Tomás. Daar na tríú a diagmátá idir an dá scór a cogadíise. A rís tá broig bhuair grí ar a bhersa Billy Curtin. Which is sin búte I get Dara Clifford, Sora Brigade an Begley. And an breis a Gírínis, Cillian Dennehy. Vertige Corcaigh gefehne, seachas a techt na ró. Nis marsin tá deisian sa fast an bháidige, hwaid agus tá sé de stigar a dóibh hawl. Paddy Lane, paiste bhuachan I hen ferasír de muthe, ach tá cúlaige. Ja, Paddy Lane tá sé Craobh agus bhí sé ar an spotta ceart, ag an nám ceart, ach nadidir méid Corcaigh sásta le sin, nadidir an ribh, so is third man tackle ar siúil sa cún an sin, ach ní ach an réitóir éon airchar, ach sin scór anna bhór do Ciarraí tá siad ar eis sa cluthe inis. And chud caintear screening láir na húide agus sé dearn tú go méid a greibh samplan sunda. Yeah, is dólam go raibh vís ag farar nuair dimig an níró trasna bhí cinnte screening a bhí ar siúlach. Nadidir bhfuil sin leithach nó mí leithach. An over in Lorna Park get Bert Corcaigh and Council Fós an bhfuil ar fóríl inis ceart go leor. Dylan O'Neill fear rénithe charbre an trossan. Ach ní fláin nó beag Tomás ó sé a bhd níos a hástanis. Ach sin an sais imróirí tá Ciarraí a bhríon ó tá cúil crotha an sinnacha as fach in áíire ach caiig siad níos mó ochras a haspáin timpeall Lorna Park agus bin a rud a rinne éon ó beag líon uair sin fuaig sé an brise sin agus críicnig sé I le báide ar an taobh eile. Chic amach tóca ar a thuainnis a Ben O'Connell. Ben éon cúigiú cúil a Ciarraí sa bheachtas. Samúil go leor níl a Corcaigh ceann agus níl éon chúil géilte Ciarraí. Ach cúpla lehan sa Corcaigh go díise Sean Coakley. A rís níl scáda líadar siúd túirt féin spruc agus a bhd amach bhfuil ceann eile chur ar chlé an báutasa trí cín ar fóríl. Ja, sin an dar ceann as sa céile ach tá sé simúil fécinn ar Coakley an gá faointe fuair sé leis an gitóg agus chuig sé gcóir an ceann sin leis an dasóg, so sé decoration a bharcáil agus beag lámh lán ag Dara Staic an ocht istólam. Se slúd bra sa teastáin Howlandson. Mar sin Casper Roback chuig an ceann dearnach ó mú. Lorna Park atá agsúlacht sa chic amach an ceann sa tóca ar Elsa Fadenson ag Martin McGivigan náfuil lúte puinigin. Stechan sa agus ag cimata sin goáling ar fad ag Lord White. Or da hen níos teise fós aige. Daniel Kirby. Ní a bhéan rahí clíhánach leis. Héna dó le 9-8. Sí cín de féintí sa bhreis ag Corcaigh. Nis bhí Ciarraí an sanna sé ónio flehartí agus gan aine á leanúint. Idir an dálaí se chun Paddy. A ríist tásáiltaisteach tá an spás a goscail McGivigan gan brúdá léadar agus an bhartíanta. Anna bha Martin McGivigan croigh sé leis an marc ón gic amach agus críicnig sé le puinte álinn ach ruthar úntaach ó Paddy Lane a rís dardaigh sé ceann. Bhí an lábhan ardaigh an réitóir an am céine pass álinn isteachí Martin agus thar an trasnáin. Scór úntaach tá Ciarraí agus tá siad a bhd níos fearr le chuig nó méid an nuas san isis. Se tá héna dó sa tréimh sé sinnacha ó nó flehartaí á gháil san gan rion de Corcaigh taobh leis. A rís cosa iadra me get Paddy Lane. Gaffa hargaine ach bhain sé nimachas san sin tré tá fisce rábhát nó trí ó Ciarraí. Ja, beidir sin an tríú do Paddy é féin, just beidir an numbert thug namachas in líróide ach sin bhuiile anna yes han sin ó Garrod Evans a stólam. Dara Staic a tíring. Dara Staic, ja, cinnte agus cicte blina Ciarraí, cinnte á Ciarraí tácht ar sa clé díg ar níg. Clé bra oscailte. Ga chain tarna únsa iadreag nó bhór brúan san ar Evan Boyle ach da bhí fáirtí clíhánach leis.
Ciúrt chun cíige Craobh Evans. Bhíonn haar Liam ina haunta ar a bhfuir na nurig. Nach se chuin ó beglaí. Ceannais na glob sa chráda le bheannach búte im léanaige. Agus bheith seán ó Queen ón ghaeltach de gimmert chomá a cha bheith gortathe. I dtíanana bheith feithneomad imirthe. Agus an ré be siige Ciarraí sa tarna le. Tá sé noch gan dát cúcinn de chluí Ceannais múna sa chéile a bhuachtaid. Nuair a dhéanamh ar uairháin rimise néidir nach a cúig goí néidir nach a né. Déardaoin a ríiste meallan na gosantóirí. Tábháilt úpaisteach agus tá Péile sa agus tá chuir an Ciarraíoch láid leis a gceann Sput ná le Billy Curtin. Stolam gur Martin McKibben a bísteach nó Cillian Déardaoin stolam ach sin an over a Ciarraí a ríiste. Ja, Bruce Drimbeder Tomás ó Cnéad an sin ach tá dar le Curtin nar Cluiche sin isteach san anga cuma. Dro kick an áir ó Tábháilt agus cé bhísteach ó Jack O'Sullivan bhísteach. Jack O'Sullivan, Nadine. Déanamh nó mar sin ige Corcaigh inis chun far a Spórt a choscailt má dhéann siad é níos sa bhó. Má féint inis seán agus tamalaí nó scóráil Corcaigh go daon féin tá for a bhúr seach nómad. Ben O'Connell. Tá sáilta go deasaige chun Keenan san. Ricky Barrett. Ríist pas das coisilegs tá ábhar spáisian sáistigh agus cóclaí. Catamach tá nulín géar go leor sa gedil nó ílach cois céim leataíh den sca sin sábháil ar a línan san. Cé bhíonn ní hóldam go dtíireach. Chéimí tá má leanúntaach tá an féil ard a lehamach ige Ciarraí an san. Neidir a bheith pábháilt se bhíonn. Nílam céad fáin géad a bhríonn sé dachar éiscid ach Stólim Carcolór a bhíonn nach leanóid an imirt beag deisteginn fiochan ar na himirt. Tá bháil den sca agus sin kick séile agus tá sé tóca topic ag Tomás Kennedy an seo. Ciarraí díreach luas a chinead san imirt leistigh da tá óin ó feartaí. Well, tá éidir leotha an saláthar bhí a dhéanamh ar thosathe Corcaigh a bhhéalú beagán. Tá deisna ann fós ach tá Corcaigh inis ar 8 cín de féintí le tamil. Agus a réiste teachtain glíháinisteach deisin sa agus a hans agus a bhfuil féinte ag Craobh White níl. Bhí sé carta gan spiúcha chaimsú. Ja, into droir a Pedro Craobh White. Le fag súla níos mó Craobh ach spin sábháil den céad sco ibar a seach Tábháilt se bhí ar an lína nuair sin. Bhí Casper Roebuck ag fécinn téirbéir órá. Padar beag is stolam agus bhí Tábháilt seán do. Ríist an pass coise beidir dahad méidir a goscailt na mearnaí istigh Ricky Barrett. Ach de bhain sé a thuúil den Peile an son agus an féil buinte go. Mach le Ciarraí bóta Ciarraí ar nún síne se tá spás má chuann sin an líróisteach inis. Seo é Méidsin an ceann. Staic Tomás Kennedy búte istigh aige. Rolls fair brúan sa agus an ceann san seolta Harris a trasnáin ag an lán tosaí. Sprálam an stíl Peile sin ceann suas agus líróid fada isteach go ggur an fearmór imil na Carnóga ach sin bin past an céad scór Cillian Déardaoin agus scór eile ag Tomás Kennedy an a bhar fad. Ar thosaí tá hénig caigam a bhráile a bheith gimmert a rialach an léinúh. Bhein istigh sacúna bhríon agus ní bhein éon rud eile imó ceanna amach scórna áil agus bhíon é ach Ciarraí bhd níos fearr le beidir seach nó méad an nuas ag gúnsaí níos dírí agus seachún ríist Paddy Lane ag mar anna bhá faoi láthair. Fic amach búte go Tomás ó sé san agus ní bheith an bhuail ar a cahabh na Peile isteach. Tuigann sé gur tréimh se má í seoinis de Ciarraí an tarna le den géad le má higann tú leat me. Agus gan iadach pointe chun Derrick. Agus, well, ní sodar ach siúl fé láthir an san ige Paddy Lane. Sin go deasaige Boyle cinine ar a Déardaoin ómaige é hénig a thucrú agus táimid Corran an sa a drálaí.
Yeah, Imertana Clichte Nurshin, I suppose on Ballerton scored Dernock, Vider Finock, Vider Shul team Lishin Lee Road, Ag Derry here how hit in Egan or Corcaigh in a gola, Agus Schlaunig, Killian Denhy, Stack, Agus Shin scored and Cade scored reached out Killian Denhy. I mean, Coherman Shoy Drolly, Anna Cleha. Wie smacht get Corcaigh get it zien Lloyd achta and Jamie V Coscoil to begon. Achta Council Port to Gama. Barrett, Hasha Rohalu. Go home lawn, chun tell vuchten Staic Corcaigh, ach a race sar chosin tachawil go two tarlen son. Ciarraí agus Corcaigh shinte. Yeah, Tim Fishte Beo and Queen Verticoid Dunley Road just clash Bioga V on Shin. Lachnicmer Michael Lynch and Shans Gurbe agus Sean Corcaigh. Lynch agus Corcaigh Gadain Vion. Well, I'm going Rick Corcaigh, Staic, Jack O'Sullivan, or Shin, yeah. Okay, on equivalent did Burchin, Corcaigh, agus Lynch. Nish gan out vertin agref se Cartiga Corcaigh Crumme agus an television tún son Shachas vedirige Gordach go Halenta Kadir Farmer Arcunit to Fain. Yeah, Kinta Kaitu Dulcius Aaron Lee Road, you know, agus chance untuk better go by to kick there few one, you know, nor coming to she is being a rator das latigoni. Not ni Arner Shea kicks there Mach the Kirianish. Mach agus son no servartin McKivriganach. But reached to get Corcaigh ta Gearga in Ishika, let's score. Dylan O'Neill ta Anna Lowen your Fadach Neil and Crinisown. Agus reached near the van Brewer Le Fearne of Wola. Yeah, ní raibh ach sin an tarna ceann ó Dylan O'Neill like tá sé anna bha ar an líród ach tá gá ceann churamú aige ach you know ní sé sin go maith don féin bhíní nach an irid. Anna chuid tarlú timp Lorna Parker bhríon anna chuid physiciúlacht Dini ag brú a céile agus le héad so you know smála mé sin eiscin cumá. Well, in Council Stewart go húntaach ar fad agus tóca an the rest to get Daniel Kirby, Mackley William gan out bhuaig cúpla pound ile éireann. Evan Boyle, Stachansa agus tá Tomás Kendi in ish lán go barad a bhanín an chitógan trasa sin dá mar a chéile. Yeah, a score alianta an sin Daniel Kirby on a goal Ceannais Stacadí Evan Boyle a Coforty Lorna Parka pass lob agadi Tomás Kennedy agus sin scored in Cade go leis an gitógan uair sin Macadí Lorna Parka ríist agus á sé búta Corcaigh. Ja, tá aige agus a ríist fiachan céta a glúiseach de Staic. Fearan dahat slatansa agus well Danny Miskle níor bhríist an pass live Crean ach tá anna bhhartíochtíontansa agus Derry here score fachta agus a bheith Corcaigh a chaimsig de chut ní héige dain féin sé Corcaigh. On a score ríist ó Corcaigh lánig sé Staic níl Danny Miskle lútaguin beidir ón cé cúpla méid ach Bhí sé lárnach sa glúiseach sin agus críocna go hálann ag Sean Corcaigh an uair sin agus bhí sé sin ag testáil go géar ó Corcaigh agus tá go méid ar cóscóir ríist. Well, sa cheann nuam diog bhí Corcaigh náid a hochta náid a héan chun tosaigh ó hindi le fuair Ciarraí héna cúig ach bnéan chéad scór le 3 nuam diog ag Corcaigh agus ceanna le búta ag Dylan O'Neill. Cumas ann seileh ach náthú agus spás a chrathú ach go dtí seo níl an réadar a feimú mar bhaileis. Corcaigh dá chuis ar a thuilige seo. O'Neill táis madlik well ní raibh beideach go móthir madlis na céimena. Ja, luair mar féin bhíonn cúpla na méad hin agus Dylan O'Neill san Albert céine ní raibh an féin bhíonn ag dulagóir an ceann sin an tríú ceann ag chlánig sé Staic agus thóg sin omid cos céimen an uair sin. Anna himúil tá Ciarraí anna hásta dul duine ar gcuine agus fécinn ar Corcaigh go déanamh costan sin tá níos mó daoine taobh hir agus tá siad ag iarra bhleacháil suas ach you know tá sé anna himúil na tacticí atá ag cumása sé agus ré cín agus tá cléad an céad scotha gine nacht a bhríonn. Se ní léon sána san éair san imirt tóca Boyle agus trastan na Parkinsa Martin McKivrigan. Fear bhaile bheith eile góid, fear eile bhuaig pound ar éireann gan dát níos túisce im líana. Nuamat a bháin ráite im chlúislam a chuirigh an réitóir leis an drucha nuamat sa chéad le. Ríist obair well obair chalíiseach dar leis an réitóir ach ní dócha gur bail de Corcaigh ón únatsa ón gig séir agus tóca garid ag Gróid White.
Corm, Becuri, Bra, Sasta, again Risha, Mas Marsha, Anash, and Nupe, the Gamedish Huntusik. Kirby, Bert Tucker in the show. Boyle, Galordas the pass in the Gara Kusha, again Kiri, Corcaigh Gabul on the pass in the Kusha, Begon, Nisa Ide. Acher Chlora scored, Ni Fedri the Scarroud. Oh, Bugly, Stachansa, Gente Gadasga, Paddy Lane, Corcaigh, Sneem across the Larson. Yeah, tá sin fear Yakari a Barcol on Iske Raw Husson Shub, Muskin a Tráchtairí ach you know, in and out Begley Lug May Ribbon Gleg with Bradish Dollar own sea agus sin pass all in Dear Gashaka Love of Paddy Lane here rather born at the end of again because they're Harran Trasnan she Daintagus Nastaga. She agus locht na hart bra Sasta und sie vain better elige Corcaigh my jeden shade nach an brische token so the Ciarraí get Jack O'Sullivan. Ciarraí did everybody needs fair on the brishe come every in Tucson Clevy Corcaigh about needs I suppose about needs more aquas or who. Ganeion Garrett boot again at the Mertchul Barde better tusk Fashke the Hacher de Vaim. This Martian O'Flaherty a concealer Ben O'Connell. Ta Walsh more an Yanisha any yellow nocht to have Walsh a cool kinte. Machgadin Gneider. Agus tá Peter Rose á leanún sin go díthilach. Gach seans gur bheith seo an únsaí dearnach sa chiad le. Agus túraigh Ciarraí fé a hauláfa gan a coch leir bheag secondí ach tá san Craobh go dín. Isteachchan sa lígin óid haid agus an cúl! Búte go nú tálaige! Le héad a bháide. Doch Creta fad a Lewis a Forsha in Liron in a lava Visrama count Shaw Cool and Ish Martin McKibbergan Ishtaka lava Craobh White Tralee CBS at Henabela Kayla and Shin August Kitto Ishtak Sakuina Doch Creta fad August Diruk Lahama Stolem August Frostragos Kinte Emirodi Corcaigh Stocha August Tasha the Biaboin Ichele a Lorna Páirc. Neither will an adog Lahama shit again Raytor and son. Capiscar H and adog directoration coolak Neelam Kinta and Yakmi and Tuesday Shinak Kinta Frostricus Grisha Macan Shin and Ishta Corcaigh Shias, you know, Doshak Ne Buinta Nifado Hengar or Suez Kuig no Shea Fuinta Green. Agus Bedig will cart a lesha tacht and so on Suraka down to Chele on Cogger Mogger. Agus K atá sé dírithe inis an réiteoir. Níl éonraon de sa. Ó hosnaíomar tránána ach an cúl san a tháinig an glíháin isteach ruthar úntach ar fad. Ag roid bhaid ach má bhíon ruthar go maith, bhíon chríoch níos fearr fós agus tá beidir be Peter Rose an é. Nílam cinnte with Tom bhís aráil níos lú go raibh sé physiciúil gan dóibh agus bhí. Agus be cartmucan an cléthe physiciúil ach ní raibh sé salach. Well, Carta Dove. An den nóméid sa bosca na baci ag Peter Rose a nús ar gach rud eile. Mar bhar gachtanas. Mar sin big Corcaigh. Bhfuil Tomás Kendi ag dul go dtíomt bosca na baci chumá tá. Bhfuair an vertical. Tá an vertical imethe, tá an vertical imethe. Ní bheith Tomás nó Peter ag imirt an céad den nóméid sa tarna leis dóibh. Well, Críoch annach rá matúil ar fad Corcaigh an son agus Peter Rose cinnte fuair sé siúd agus tá fuair sé Carta Dubh éis tá na himiróirí hawl Ciarraí fnacht ar a bar Corcaigh a dul isteach ach táim den dúine go bhfuir Tomás Kennedy Carta Dubh chomá chéine beag an dáireann a bra ar cheathar díog nuair a ile siad ar fáic na himine agus beidir go bhfiú an camera gágan in san níos cúpla second eile féchan bhfuil éon teacht le chéile Evan Boyle, Dírig an slú ag Rísa, Mike Frank Russell. Ar a goma chéana, na díala víns na cúnaí. Sin mar a hasanse an sa Idrailí. Ciarraí chantastic an cúlúntach san a bhír dhearad na himre. Dó seacht ge Ciarraí, náid a nei ag Corcaigh ag an Risha. Agus mar a dúirt. Well, críoch annach rá matúil ar fad le cuasaí. Nis gan dát ar YouTube. TG Cahir láthir nóir atá limnach agus Timberdarn an san na Gréibh na Mún bouta Cahir a Gréibh amána Minúr Electric Ireland tá san ar fáil ach an cóid sin a leanúint más séimileta hosa sé siúd ag an óm céanna agus has níomar an sa Idrailí
ach na himimeóirí méisteach agus na banistóirí ina deanta beag mórrán lerá cosúd táim cinnte agus an slua agus iad súd a buint lán na súl. As a méid sin sin cód QR lena sin agus tu tú a gluimeáíochta ach tá mína chun sospe go hógan sa I dráilí be leis I gceann cheadnóm nó mar sin.
Se, táimid ar naistir sa ó Cluiche Ceannais Peile na mún faoi fethe Seamarahan scoráil go dtí se Tomás Kennedy le trícín de frintí Paddy Lane le héana dó agus gan out bhí coolúntaach ar fadal son na bhír na himire ag Craobh White. Danny Misclé déanamh go mád a chuirca le trícín an dála céanna go Sean Coakley a chuidir tréimh sem má fad a gan scór sa chéad leis sin. Nel sin lá tanne bhanach leitheanta siar bhí can Paddy O'Sullivan aus lárna Páirc a Corcaigh bhí lábre mór a can Paddy timpeall ar heachtain ó hin agus céimiidir fad gachrá sin trú gur thugusteach rámling can Paddy nuair a haimiid a fiechantart achas cuma. Baiste nóla go léire is mó lá má a bhí geisiúd ar a Páirc seo. Declan raimid siar a fiechant a reintas na buig faointí is tócha tas nómlis an dá chúl. Yeah, Sean Cade Cool is stolen Craobh ag Cillian Denny agus Staic Craobh White agus pass úntaach trasna go dtí Paddy Lane ach just ag fécinn ar seo fécar Cillian Denny beidir piece of beag den screening a dhéanamh aige an seo ach nó séireach sé sin Craobh White agus anna thionnacha ar an gluthe go dtí seo Martin McKivergan Lús úntaach taspáint again sin agus fécar Craobh White tactar a gúlinn push came all in agus ar imil na bróga sin críocht an céad scáthar fad. Fécar sin a rís díreach isteach ní raibh an gúlbar ná éonrad a dhéanamh leis an gceann sin cúil dochreite. Méid sin ráite, thosta Corcaigh anna láidir sa chluiche seo agus fuair gur leor pointí maithe sa chéad le den chéad le. Dúsáidir an gcuid ag túsa an céad le agus bhíidir go mór an uachtar sa céad cúpla beidir céad denú dóiag nó méid stólam seo Danny Misclé agus chuir sé an ceann sin ar an gitóg hús san éar feag tamlín ach bhín faointe den céad scá tarna ceann fuair sé gá faointe ribh sin Coakley déanamh anna chuid amáiste sa cúin ó aon sé sean sa ríist ar an gitóg lasmód an stua agus bhín túsúntaach ag Corcaigh ach hitar an na gola beáin tar éis sé sin a ríist Mark O'Brien dul tríd an lár Ciarraí an oscail ag an buinte sin ina gola agus bhín scór den céad scá ó Mark O'Brien. Túsúntaach chuir Corcaigh ach tar éis beidir an chuigú nó méid déag bhí Ciarraí go mór an uachtar a bhíonn. Níos tá duine an banéil sínsir a go tastín levéilsa go léireoch sé chumas rud a déanta get Tomás Kennedy. Yeah, agus tá sé ag feimnú is fós idir an imil na Carnóga agus nuair muoilín gacróid sios tagann sé amach ar an dahad slát ach bhín líróid sin an líróid bhí sa cain fao níos slúthe líróid díreach isteach ó Cillian Denny isteach i lába Tomás agus cais sé agus rúthar Rasper Harran trasnáin bhí sin go hálann agus hespáin sé cumas ar an gitóg cumá leis an gosclé an uair seo ó 35 slát amach ón gúil agus nuair atá duine mar sin ag testáil seaan sé siús sin cúpla lads ó Ciarraí na ratha ag tuairt takeíocht do Tomás an och Micheál Corc an dát agus John O'Connor Shanna Saidúr Ciarraí agus Mikey Shewell Timmer sé láistín de steach son íon chun éonrad arála méáil ar Mikey. Trásra garid artsan ar bhí sé siúda gimir péis céile. Léa amachchas amach ba Mikey ag fargal ó sé sin banar stór búchach fuair na Gaeltachta nó bhór ar Craobh na hhéir im léana thuas de barc an Crocaigh Craobh idir bheanach. Fécinn ar an grathara stólam. Go díreach. Cearú blin go Tomás na Simón na fórna seo ag an dó Tomás Kennedy méthir cháart a dubh bheith Ciarraí agus Corcaigh ar cheatar díag nuair a éimiid ar fáic na imire an gríanana bhí gon le gála anú trí méthe agus mar a chéinteamh go chéine olamh don gcuid agus don na bhuacht beagán atá le fáil an tróna tá Corcaigh treis fille ar fáic na imire. Tá den túm a bhríonn go mbeidh an cahar ar déag an taobh in an rúnta Ciarraí tá lús do creta ag Paddy Lane ag Craobh White Martin McKivergan Dini mar sin Cillian Denny agus le níos mó spás déta dís racha dhéanamh an Mumhan sin ar an barc an ucht. Meid le slú 338 atá i láthair an sa agus caithfidh Corcaigh cinnte ó an fólaí fear bhaile an aspaig Corcaigh Craobh tapaig agus an gréime bhíocha ar chóirsaí a gháil ar náis. Ned a go dtíreach cén teachtacht a bheith tucha ag ré cín dóibh. Frank Hurley an lína lán chúil seo feibhrú ceart ag tusa Ciarraí Lane agus Craobh White. Anim na na cúnaíocht tá sé de fánaíocht. Mar sin ní léana ón dríine ortha techt amach rud a bhí ortha a dul isteach. Nach tá míad le bealaigh ag Cluiche Ceannais
na mún faoi fethe Craobh Dalata Hotel Group Tomás a teachtamach chomma mar sin lehuair a chluig le dul dúis mhór áit a gluthe le Ceannais na hÉireann sin mar hasan cuasaí dóiseacht ge Ciarraí ná de né ge Corcaigh agus do lós na dacrachtaí bhí ge Corcaigh go dtí seo cúil a chaim siú is tólam go méid go meach ceanútha sa tarna le. Cinnte beag sé fíorheach gur beidir na cúlíní áilt I gcuine na gaotha ach cíimiad a bhrion nó sa gan aimseo. An ré a ge Ciarraí sa tarna le seo tóca ge ón fólaíonn san Danny Miscala agus tá páháilt mithe síos agus tá dróchhartú tála dó. Fuair sé Ilan sa ceann beidir timpiste bhí ann ach beidir go riste isteach Ilan I bhar hocht an sin Dara Clifford ach tá sé I bíon mhór híos an sin agus beidir gortú ceann atá ann comá. Gortú cín. Tá fear a dhéon gaisce sa chéad le nuair bhí Corcaigh éilethe isteach. Well, sé Dara Clifford bhí gceist lí beidir sampla an rud a bhí arágaing níos túisce gné tá takeisteach sa chluthe anna bhúr. Beidir gur sé gcónaí ann ach ná mar cain fé. Ja, bhí sé gcónaí ann ach I suppose leis na rialacha nua cíimiid tá míad tá sé níos feicáil ná riamh is tólam ach cai daoine bheith comach mar tá sé sin dain séireach agus défad lán de máiste dhéanamh de leid. Buchla dí tá páháilt sacraí ríist ón ó feartaí fearle bhfuil chluthe anna bheith imar aige. Ian ó Beaglaí. Grín bhar a chuig síos fe mar a réich pac a prátaí ach tá Páirc Beo. Dyna hí. Éilethe leistigh de fólaíonn san. Dacrachtaí a ge Corcaigh techt. Teh a chúil Gary Hallen in a measc ríist na Ciarraí. A ríist dála páidí Clifton bhróig a chur na Peile go dtíon láimhach tá an ceanna fiechant cut ar siúla Staic. Ó Beaglaí. Tá go ríistansa agus bhfuil sé díreach an stúa dahad méadar agus an peinte bhfuil bratbán áirithe níanamh son rád an sprucha ge Paddy Lane. Ceann bháin a bhríne an refuge just díreach leistigh den stúach beag sé anna hásta leis an buinte sin bhí a cosclé leistigh go carcalór agus sáiríocht ó fadaí a ríist an immert ó fadaí anocht. Sin a bhad níos fearr ó Evan Boyle cumá. Gan éon bhíl scaoileann na Peile isteach Craobh White. Cai Corcaigh bheith teann ar siúd ach gan a bheith róthán beidir. Ceann tucha isteach go hálan ar fad. Tréimh sé bailach de Corcaigh inis. Ja, gan dát tá Ciarraí go mór an uachtar lár na Páirc inis Evan Boyle agus an líróid díreach isteach go dtí Craobh White agus sin an sais líróid atá ag teastáil ó White go háir leis an spás le Tomás Kennedy agus Peter Rose Mumhan inis beag níos mó spás ná riamh ann. Stáilm gúil dó sé fecht go lína lán tosa Ciarraí. Ja, sin an áis na bhfuil na réaltaí na anamicha móra agus tá siad ag seasamh suas an nocht ag déanamh an damáiste. Aiste bhuachail fiú a gcuine na gaotha tá kick mhór graí ag Billy Curtin. Nis sé raibh chuiristeach an son ní raibh dar leis an réiteoir. Cai Corcaigh in chéad scór eile a gháilt. Sé gurí Danny Miscala tá fólaí ón déobhsa ach níl an pass an úntach. Second melte agus an fel san air. Fólaí dolisteach sa chneic agus gúlaing Brownson an seanna dhéanamh an gosint. Batún mátá áile an út. Dylan O'Neill. Hon sé ar a dheasógach bhí Ciarraí ann. Iirecht agus tá san cúntúrach. Kick chuig beidir stad beidir. Cimát stig ag rollback. Agus tá Nartdown. Plés go tríhead beidir smut an áilis ar a gic saoir mátá. Well, kicks ar ón ó fleharta cinnte. Bhí sé crumis síos ar an líróid agus fuair sé sunt sa drim ach anna bhí ág Danny Miscala an uair sin chuig sé sin isteach sa líontáin. Sníad na deisna atá stáil go dúirte ó Corcaigh. Chéanú mat caite sa tarna le agus bearna sécín de faointí inis an dá chúl a scarúit na bhórna. Difríocht an na bhór idir an giad chluthe caiicísain, deigín de faointí le 9 agus tá Corcaigh
Sleanna Frank Hurley and son. Ach ní le chéinge bháin is sticne Paddy Lane súnú ceatar an dubh chur na gealaige ortha ach tá fel curtha chléige. Yeah, a rééis bhín an níró díreach isteach chuige bhí just féin agus is dólam Frank Hurley Staic agus bhuaigh sé ach beceart me sé chur tras ná an díreach aige tá sé tóg na omar as an níró I mthórab. Clifford isteach an sag ní Ricky Barrett hín sé go díal agus Staic chuir dá. Corcaigh an bhain is tá printan sa a háil agus tá an bhharrta bhfuil dianta sin áard scór ag Ricky Barrett. Áard scór has spáin sé Lewis has spáin sé Crinnis agus bin scór a thugann Corcaigh go ráiste clé pí beag go réon nós ach sin a tríú ceannas inmh agus in an ceannas deise dó bhís dólam. Den cool boy Anna Dina a kind to Lorna Parker, Cluiche Quinta, Dina a Corelle, the Gailey Corcaigh will block all her shoe. Ta Bruin saw Augustin Vertian to get Sur Corcaigh. Nish William Spórt Staic, Ta Lewis my lady and saw Augustin the Gemacht the Stach, Anna Vertian, Gary Holland, Shin Illing Fear here more Ta, and hit the score against Fairville and Aspect. Anna bhar fado Corcaigh Reach Howler and Dave Lena tackle all good Dean agus an sin nor the four Gary Holland on desh sin score on a sin das ogon Tave me cart agus bin go score on aboard the Corcaigh agus tá siad rash sa clan is ní le Ciarraí Coolínid in the forna. And the kick amach reach to get Casper and son. Ach near of a night own agus tá ó Flaherty Ed House a dul Chuntosig. Stachni Killian Dennehy. Obervoorige Oren Foley ach Dennehy go Harley and son a Churson Harris and Rasnon. Orcla Harmer ag Dennehy tá sé ar an líród an támar fad agus sin canarach nor ceas sé suas agus cosir an cosclé agus sin score den céad score reached ó Killian Dennehy. Corcaigh Lloydach ban William non sé agus well a reached ober an a háach an Staic sa chosin to get Ciarraí agus é sin dianta a gé mi ha a Michael Lynch. Bhí Corcaigh leistigh den gosint. Nish Lewis and saw a get Jack O'Sullivan. I midóidí go chéanaar in a bhíon sásta an obair chruaige dhéanamh na Bearnaí a Ghoscailt na Naescarí a Héire agus sin ceann mór díomhar. Dain Séireach anna Dain Séireach agus tá sé ag Paddy Lane inis gurg sé thar an trasnán. Well, ní raibh an chumarsáid a dtíarning úntach an son Peile ná raibh curtain ró hásta íireachta dhéanamh ar bhre ar a gceann ach de leag sin féile nuas agus an Ciarraíoch bothúisce á buachtant. Ray Keane, he's in Safoon, a Greece in the Forne. Foley, a Stachfe, Askell, Daniel Kirby. Tishub Begani, Savariga, Corcaigh, Ricky Barrenish, Agustá, Arena Hogan to get Shar Chorsi, Lennon Art. Ganang is to give me a hole, then a tacht on Gihan, Cat Galore. Anachad, Amma, Agusparshiga, Foley. Dylan O'Neill, a race Bob Bulte, Will Collations and Neelerson, Retor, Visha Bulte, a lawyer. Galore dunne dus de Bannistory Giron and Farrelly Egrisa, Shen Ciarraí Egrisa. Talk a good deal and saw a Giron fight. Denningham reached. Sha agus Ciarraí Carte and Corcaigh Schnee Harry Wickstead Liamacher Henning McKivrigan after the end Corpown a Cahill McCarthy Sonite Cart. On the frequency o Ciarraí tá anna lusa clé sa tarna le ach ní dólam go bhfuil Paddy Lane róthas le Martin McKivrigan ag fécinn de bhí sé leistigh dó ní ach Martin é má cíimiid é an seo fécar sin bhí lábh an ála agus a gléicúirt an líród ach beidir go rinne Martin an rud ceart an uair sin ach tábháil den scá rísá Corcaigh. Sin godain féin Frank Hurley a Frank Hurley ar an é cosúla bháil sa céad le bhí Hurley san áit ceart ag an nóméid cinúlach. Nish Cúcín ón a láthart na huaire agus Martin McKivrigan and so. Bhí sé seo leis gimmert le Páirc Christy Rálaí a gluthe canis churnaí ógáin nuair a bhfuil cláiste bhuiire ón Muilin Gear orthan son níos túiscim líana. Níl an teanga bháil óntach ach tá sí má go leor. Tá sé anna bh ón talamh cumá Martin stolam gur sin an chúise le gúil sé ar an bhirn im líana an imróir agus sin scór das ó Bhartín.
For a bhúr na scórna, agus the fór na atra ó nimit Paul Kerrigan and sa. An bhainisteocht a Corcaigh agus mar a chéintseh tá sé na cíine bhar ionad í thuirteach. Gan é an bhílann son Mark O'Brien. Shaking the faintíoch an Derek. Nis mar sé tá deisian sáige Corcaigh má dinter an rud ceart. Ricky Barrett. Gaffa típlar Pa Walsh. Búirteach aige ach an sló a chur an úl doing. Ní bhain go tear fóraí ach sin caiid ná cífar a ríist. Beidir go bhfuil sé landáltar má chur tambúrtha ach an é cictathe a chuig atá in is. Stóla mé gan mar coolla má agus cictathe a chuig bheith ánach. I bhd níos fearr ó héobh cosint do Ciarraí a tarna le tá sé dúna síos na barnaí a bhd níos tafuala beidir I in Cluiche sin ag Lahama agus a bhd níos decha do Corcaigh scór na áil sa tarna le ach seo chuan Billy Curtin. Peter Rose agus Tomás Kennedy take ar naistris an nómat ar a bhlíine ach mar der tú Curtin take ar níos. Kickdocker ag ón talamh nach bhfuil. Tá trícinn díobh sa feachtas aige. Ach ní raibh an brú sa ar go dtí se má tá sé sin gan locht mar scór. Ja, agus chuig nó 10 méadar eile sa breise aige beidir sin kicked in céad Scott Martin McKivergan ar héamh amháin agus dúirt Billy Curtin bhfuil mas féad let's say dhéanamh is féad lumsa dhéanamh cumá agus a gcuine na gcuithe scór úntacht a Corcaigh 2-1 gan isis. An cheisná an féad le Corcaigh cúlach rathú. Well, níl éon ceann crutha chug go fóil sa comórtas in sin agus níl éon ceann géilte Ciarraí so cíimiad a bhríonach beidh cúlaigh testála chun an cluiche seo bug de mórthairm. An na bhirtaíocht aige ó an fólaí agus tá báil fácan na dheabhaigh. Nis an passaisteach sa spás diaidir ósaige miscaile fleairtaí chuirta ach ina fóca leistíirta tháinig Daniel Kirby isteach agus an sló brásáasta. Sló anna hásta lei sin fuair sé sin tíorol bhór cumá an seo but chuir sé lábhaisteach díreach ag an second ceart agus gcuid sé an níróid fóca mar dúirtú. Ná seo ceann dain séireach agus tá Peile cúil doras. Sin cúil eile do Ciarraí. Agus an bhirtú cuairní bhfuil bhí bet Corcaigh dal an náirden an bell a chuideachasteach áirdíon der perseachta agus tá siad híos leis. Ja, a ríist an cad díreachasteach I dro Tomás Kennedy for Garrod White an brise agus an uair sin déag sé trasna bhí Peile ann agus críicnathe agus snasta ag Peile cúil eile dó agus Ciarraí inis le 3-1 ar clár an scórála. Go tríige Paddy agus léiríonn sé na rudaí beaga an obaíon Kirby an son bhí deisiige Corcaigh ar scór agus a chuig Ciarraí suas an tábhaile an Páirc. Ja, so bhín an rud a luas riban gluthe bríon caiig na réaltaí an obaíanamh agus cúla mar an glónú. Mar is sin mar scil sacr fan go fóil pasáilta isteach sa spás ó Connell de chaise crumach an talún tá cic séir isteach meolta ach na scil na sacr ag Gary Holland a chroigh an deis. Ja, agus Cluiche cinnte just díreach las mó den Carnóg a bhí sa rá a bhríon tá Ciarraí ag obair go dtíon agus léirigh Daniel Kirby é sin nó chuir sé isteach an lámh an uair sin. An raibh sé las mó cinnte bhí sé just las mó cúpla orlach las mó den Carnóg cic séir isteach. Agus go siad pointe Sean Coakley. Coakley a rís leis an gitóg. Dú leis a gceann san aige. 7 géim de faointí tá siad fós ann más a réig an héinige. Is na rudí beaga dó bhrí nach bhíidir 3 faointe taobh hir cúpla nóméad hen an sin bhíidir 8 faointe taobh hir just casan clé a rud anna bheag Daniel Kirby an rát ibre bhí aige agus casan clé a rís. Ná sé eiscadí 7 faointe ach mar dúrmar caiig Corcaigh cúla crothú as áit éigent. Dylan O'Neill pointeach agus tá Damien anú Dennis O'Milan ó Chill Fuide Cattaisteach aige Corcaigh an ard le Clifford agus anna cheann tóca agus tá Bert chun cíinear an fel seoltaisteach os ciún an lán chulaí agus tá Barrett leistigh níos mar sin a níos mar riamh peinte cercalóir ceadúnt an máidúir as a bheith mo chu tapig. Ja, bhí sé mo as an lína anna hapig ar fad. Unadí tactisteach do Ciarraí idir fethe héin an sin agus sin Adam Byrne on the Craobh agus é tactisteach in Unad Pa Walsh. Cos a freiseáilta testáil beidir Ciarraí chun an cluiche seo críicnú chuig deag nó méid fáca nó mar sin.
Well, then the counter, Chulve, Corcaigh, the Horrig Shesha, and chances for a Viga, Corcaigh, Ciarraí, Benin Caru Pintiger, Ricky Barrett. Agus Tasha shoot the Dian of good dealer fat. Clifford Homa, along the Páirc Sé Miscalan, Trossa, a Tavocht and Son. O Milan. Farmore Tiger, a larger, a raced, Benin in or Begley. Skill on the Aslade and near Veg, down Finnach Stack. Couple of blue against the Cossantori, a Tar Harbark, a hard egg at Ciarraí Tronhona. Mark O'Brienish. Agus Dírach La Ballig, Cúig Numatí Gladol. Shaking the faint tea. Agus Déardaoin le Corcaigh couple score well count on Nimmer Ciarraí view raw faint ach tá Ciarraí tak amach agus the cosint a Déardaoin le héitsin a hachint ach cosíocht an Espene Cóclaí richt. Well vi sé caine ver cad dhéanach sé léthe agus tá sé na dew in the yoig agus Jack O'Sullivan légur ordathe. Kennedy a tacht. Oberlidian of the Garros and ish tacht have a chulda. And passage tacht a spasach as an letige hurley. Agus a henige tacht amach go húd rásach. Skewt chan cínige fer a chúne. Spas leistig agus tá Cóclaí inis tá fer hef na live edition. On módírach mátá is Ciarraí Barrett her nasinsa agus a besha. On sé hurley a hosting an a glúiseach will boin out Neil. Ach tá a bhfuil kicksair tá an adóg séitigan réitóir una the eile tíogáil. Love and order at a Qatar Is an graf sarú maid le hebrucha. Agus be kicksair aga Corcaigh eigen chúlamach. Yeah, Kinta near of Galordine Ciarraí. Sna tasathe an or sin nor Aga chéin clasa goibh. Well, Caitu, Gacrod a real to bring con Buha got a gun a Corcaigh gone out. Ever Fehe Car, Timmy Cullinan, Tráchtairí. Sé get Ben O'Connell bhí an deis an sannach bhí a ríist an cool boide a mó go tappa Gary Holland a fuair pinte an a bhrá an son Tamalín Vigo hin. Yeah, agus Cléama immerhege a nocht chun near na rá just better a ríis cosa freisáilteach tastála Corcaigh agus nit sinnig dolisteach go dtí an tréimh sé dearnacht an cléthe. Nis tá sé seo tuca amach ag Billy Curtin. Díreach ar an lína a bhríon. Agus é bhfuil is leor díreach. Bhfuil rá feintin sa tá cuma an a bhrá ar a gceansan an pratar áiste bhachal. Yeah, tá sé anna chrín ar fad chuir sé díreach ar an lína agus mar a dúirtú in galore agus tá méid a raisiríis ceir a faointear na fórna fethe naig séideag trí héindig an naig séideag na cúil sin a fór Ciarraí sin an difriocht sa cléthe seo go dtí seo. Úlach scórna gluthe canis chonachta a réir, úlach scórna a gluthe canis ola a réir agus sé an dála céanan sa a gúige móna chana cheann tócaige Daniel Kirby agus tá gáinú mo dí guile fáca agus tá Corcaigh a ríist ingin echt chéir a féinte de Ciarraí. Agus déine hí ríis nadidir cétág mar gáildaine bhar tá sé tuairt an omid spástá is imród an céad scáil sin agus caiitú súil géire cuméidir. Trúr istig i méle chúil ige Ciarraí an fel mátá a lár na Páirce ige Evan Boyle. Táchtach an ish gan Batúni dhéanamh, táchtach an cinenne cearta dhéanamh. Tá Ronan Carlick prapáil go Ciarraí ar an taobhlína an seo cuma tá sí eile den céad scá. Seo chuan Tomás trúir timpeall air. Se bhfuil de dhéanse Batún de raibh séisteach mar raibhann trú. Nis, an chuirteach é sin me leichiad méidir le bronna Níl. Níl sé chun é dhéanamh i móthúir an becarc imach sé imthe suas an gart chuig agus leat mar bhí Tomás cad a bhí arsúlaige an uair sin is dólam. Ach tá Ciarraí faoibrú a bhríon chuna chuirún tuairta Corcaigh tá siad a reis sa cléthe i gimmart le annacuid spread fécinn an seo ar an taobhlína Paul Kerrigan, Ray Keane a grís an éireann an támar fad Martin McKerrigan immerthe cléthe immerthe Martin ach Ronan Carlisteach Carla bhí le scoilnam ráthar a Christy ó Chrálaí im lína Gréibh na Héireann. Se Níl caipan bháis chur a fós ag Ciarraí ar Corcaigh. Déanta go deas ag Carl McCarthy. Una dí eile a golamhúd a Corcaigh cosa freisáilte istigh é nómadíog le dul. Rúthar lár na Páirce suas ag duine de chosantóirí Corcaigh stathe an san dianta agus san ish tá leichiad méidir braunta an réitóir
agus a dúra siad cortan tá sé a má teachta bhuachail. Yeah, Doscail den éigen a bhé another an é Jack O'Sullivan anú Daniel Kirby a bhí ag caint leis an réiteoir nuair sin ach níl sé sin cadathe ach tá Billy Curtin ag tacht. Tá gá ceann fachta a hena féin ceann ón cic da a chuig agus ceann gá faointe, so beic sé seo anna himúlanis. Se an ferraá an nolscoil Corcaigh an san sa chéad bhrinsne Ben O'Connell agus bheith benaha fágant is sé Luke Charlton tak isteach de Corcaigh an chuman Ty McCarthaigh ach na chéine inis I Páirc Aibhistín de Staic agus súil a chahabhachá a versa. Ráhans go dtí seo an bheartíonta féróige. Seo mar sin chun chungú go rá féinte bhfuil ige a rééis táha. Láb an áda ige agus an darna dro an té bliana agus gá faointe eile facta ag Billy Curtin síos go dtí gá faointe inis trí héindeag in ag 80 buint an céad kick amach eile. Seo an ceann is tábhachtaí sa clé go dtí seo a bhriain. Nis. An bhfuil sé tastáil ó Ciarraí. Beidir go dtíanach Corcaigh fósa gan cúl. Seo ceann tácht an nuas Páile an ard le fólaí. Beidir leis sé bhriseach bhí a láimh chlé Craobh Evan Boyle an sannaige. Ja, go titaman a Chrome a hón an sin, bhí sé sin. Bhí mar an gart rihré a bhríon atá sé anna cruig nach chuil. Tá go dain agus sin taimad na marach. Páile fuair héna dó a gcuine an chláir an san an lá deirigh. Ach ní bheith géan ann imeacht. Nis gan dát tá an cluthe minúir sin idir limnach agus Tyberdáin le feiscint ach an cód cuar seo a leanúint. Ja, agus connic mé an sin Michael Lynch Tuckery an tablín an náður mu sé céad fáin géad ach an tá strapping de haise an a cos clé ní cum a róhásta an airchar. Kick sé ar tóca agus tá déna hí buinteach a cá siagarí báilinis Corcaigh a lí amach ar a hénig ní lengan is dul siir den lína cúig viadar a stad an fáisca a dhéanamh mó. Úmpa chan cían san ag éanó beglaí. Paddy Lane an captain baiste tá a chionna indianta go siúdanacht. Ó nó feartaí. Teanta ar a bhlíne. Agus is Craobh seán is de Corcaigh a bheith feidir chiaíach. Ní féile Ciarraí talamh slánaí an de feicean san í leanach an dá féinte patú náimh seála ag Boyle. Tócaigh a Dara Clifford atá ar aus a tarna le caimérá. Anna bhar fád, ja, agus Corcaigh chuirteach an sár obair ar fád ach just slánig Evan Boyle an uair sin. Beidir bhfuil an drumpla ag ribú gáín slán fe cíimiad an sin a ríiste. Well, tá fólaí a búcan sa. Ar sciúb siad an talamh an muinte Ciarraí ará. Well, caithach an council agus tá bearna inis. Bhíon lína lán chúil Bertan a bhíon túra comó agus ní léinge stig an nacail i Billy Bocht. Muil curtha ag Paddy Lane ar chúrsaí. An ceanna chimiád inis. Corcaigh go dtíirigh an chraobh sa bhuachtain den géadúir le chuig bliana. Ciarraí a dtíirigh an cearú ceanna bhuachtaint feistúir hamáisí hé agus an cúigiú ceanna sa chéile. Ach níl sé seo búte ná éí dáthórt. Na tuilhíilte gan leabtarsúl fé láthir ón breise má bhíon gá leis. Cican na éirice chomá sa phlean. Má hagann sé chuige níos tá sé seo chuig viadar is de had an ggóil tá an fellmátá lasmúd an gúile ar fóraí. Jack Joy ó Ballybica le góí tactisteach fearile bhí immer tabhacht an Corcaigh I mianar lena glob agus a bhuaig Craobh Seoir im léana agus táimhrid Jack O'Sullivan imethe an gortanis. Cúige can ar fóraílige Ciarraí ní dólim go léon cheann ar fóraílige Corcaigh sa tarna le. Tíochtach dal mú bheith orm. Ja, anna crín ó Corcaigh go hára an cúlbára ach tá an cléisiidir gá ceanna bheith fós a bhríon le chalé seach nóach nó méad le dul. Shelliv anna háchtach. Declan begart sa leich néimre den Ára Hotel Group a Rónú agus be me chuút fé cheann cúpla neomat mar le duine na berta tréistal a bhaimart. Corcaigh go réist agus Cathal McCarthy lán go bara de luasan agus gan an chiaríoch ábal de cimiad leis.
Tá sé de dulsa tens náúra sé sin féin scór. Ach tá pass chuir a fáil agus tá sé de teachtanis ón Glíán. An Hansels cóir a chúil agus peinte an bhrá be Corcaigh is sé. Corcaigh a rís sin gitóg tá sé anna crín an farsin an dain séireach agus tá an Barna Leide go dtí puinte amháin ifar a Car Isaac Braston óna dasúnig ag tactisteach inis is dólam. Tá ifar a dó Michael Lynch ní raibh sé compórach le cúpla méad an nuas tá sé imethe agus ifar a thugta go Corcaigh Adam Dinine tactisteach cumá. Sa dar an neomta stahad fuair Paddy Lane cúil de Ciarraí 3 héniag le 9 ag an am. Tá siad fóstar 3 héniag. Tá 16 de féintigh ag Corcaigh as I chéile. Agus tá siad in recht peintinis das na corrathe. Ceann mórnis an orda le Clifford a bhachail. Agus ige is techansa tócan is ige Danny Miscala Clifford ar a ghóling an son ganna an chalais pass tucha go do Clifford a rís a bhríon an a gháil san éire agus brise go an héndóach ní bhór sé ach Ciarraí ar an bhrethon sínis le Ronan Carroll. Buan táiste thuta an réiteir tá san leite tá an felmá táistúda go háling ige Carroll. Thar siad was ná. An imirtá Ciarraí botún ar taobháin le Corcaigh agus an freithún sí dochreit ó Ciarraí agus sin críoch den céad sco ó Ronan Carroll. Gáfuointe a rís a bhríon. Ceann tácht a chaile. Agus ganna an Corcaigh a chanan san ina bháistir ar na spéirthe a bhí báil. Mark tócha seo chuin inis Joy. A teachtasteach leis na costa freiseáilte sin. Chead an nómat tíirech ar a glóg. Ní fláinú tá casanú ró eile fós sa chláir ceannaiste. Tócan sa ige Cillian Dennehy a dtíirigh ábhar ama a bheilt. Chumar scéal bhfuil Dylan O'Neill a golamhúchan teachtasteach de Corcaigh agus ar éistí hallamhú ach ní chimiadad ar grain má tá an ceansan ar dheis agus ar fóraíil an nuaich léad a cheartta mar lá. Nes an féad le Corcaigh sellh a chinú ón gicamach. Miscala gemacht agus Dylan O'Neill a tacht tarna ríist ar an barc nó ní raibh sé róbhán nó bhí sé ar an gort bhí sellbig ar right ach ní raibh sé ró crín agus Miscala imethe fearrtá anna crín so nadidir faoin athrú sin. Sead a bhí seansaige Miscala pasúirt an san únsaí núró ó hin. Cinnte. Le bar tuirse beidir gan inse cinenne na cheart. Ceann fada eile. Seo táchtach. An orda le Clifford. Le Dara Clifford captain na fórna. Láideach is deach a dóicheán Corcaigh. Ja, de cadíireach cad bhí ar bon an sunnaige ach tá kickslas aige Ciarraí. Rá neomad scoile ach beg ábhar ama cinnte le cur leis an leabharach le. Rá féinte Cillian Dennehy ar réist. Trosló go fada tá buile díanach fachtaige. Ní chimíon láimh an réiteoir. Kennedy inis. Peter Rose. A dtíirigh éicimiad lasmach a tá san lasmach bhfuil an cuaile míár Kennedy maidan na Corcaigh go fóil. Cinnte bhí kickséar an dó a bhríon le caiite sé sin a ráfiúháin ach buile déanaach ach níor chur an réiteoir lámh san éar níor chur seansaigh Tomás ó Cnéide ach bhúil sé an polle agus tá Corcaigh fós beo. Agus an ceannas faidineamh a gcuine na gaithe. Agus an brise seán a háach fachta ag Ricky Barrett. Nes mar sin caiith Corcaigh éag brú an tarna neomad díanach bhfuil cúlan éair an andóing an sa. Timmy Colnan a chuine dasta daine a tugadh isteach. Caite siagarí Barrett. Sárchla imrige siúdach a ríist. Mí chúlam. I'll take Ciarraí a ríist. Seans le Corcaigh. Anahans le Corcaigh an son. Dennis O'Milan a choúla a sellbhah ná húpát a bháin eile. Nís tá Cillian Dennehy mar lán chúlaí fé láthir mar bhfuil fathach caitisteach aige Corcaigh. Idir an dálín is a lár na Páirc atá Mark O'Brien. Bhuail siad a dtíirigh scór dhá féinte a chrathú. Begar Ciarraí bogamach chun an bailson a hachant Dylan O'Neill. Nar bhaitead an éireoch le siút scór a chlárú. Siar an ságus tá peinte bhfuil agus ceann an bhrán san fachtaige Timmy Colnan.
Pointed in Cade Sco, Corcaigh an sin a bhríon over Anna Einach agus immert Anna Einach ó Corcaigh. Ciarraí nóméid fáca, a Ciarraí nóméid an breise agus truck a second fáca sa clé. So Ciarraí nóméid go le fáca agus seo béidir an kick-up amach is mó sa clé. Tá sé dul amach an dró seo dro Evan Boyle agus Cillian Dennehy. Pointe bhí atar a barci Clifford. Tá sé seid aus, capta an a bhuchail den sco. Pointe bhí atar mar a dúirt a barci Cliomh. Pointe atar a ríist fé láthir. Nes Corcaigh, the Cartú. Clifford, leistír den immert. Mark O'Brien, Peile atá tééis immert. Go maith an cehar lár Páirc le fíorne rudaí maithe dianta ag an gahar. Nis tá bhéadach Corcaigh scór dhá féintach é brú. Tá dearad glotha ach tá an talamh címeata a ríist ge Colnán. Siarnsa chomh fada le Aaron Keane. Éon bhatún inis be sé cinúnach. Mark O'Brien. Gan éon bhearnan son Jack Joy san áit ceart. Beg misneach gan dát leis a tastáil. Dar Clifford inis tá sé réigen chúil é seochan é chornamú. É chlé. Ó, is right. There was no an luair a fear cúpla second an sin ach cad é mar tarna le tá chur Staic Dara Clifford. Kinnerach nuair bhí sé tastáil ó Corcaigh. Cúpla goáil den Cade Scos in air. Trí nóméid fáca an fér le Ciarraí a cosa hort lo. Mach an gada Tomás Kennedy tak ach Finn Cowan an a bhog. Cinne dianta ach déach gur cinne mór a bhíon son. An íirecht son bhí neomtain ag Corcaigh Dara Clifford. Nadidir ar hénig díirech sa tríir. Nuair a bhí sé scaoile fé. Idir é bhríonach, you know, Solam go fór Ciarraí kicks there an a bhog an sin. Agus bhí an brise búta Corcaigh. Gháinneom at goile an féad le Ciarraí sellmhich mead. An é sin an Corcaigh. Iana ó Beaglaí, trastan sagad na fátaí sa le líne. Agus tá cinnéideach inis is sellmh na caide Dylan O'Neill. A dtíir cmead las móga. Tá an luas aige a dolisteach agus ní mór pléas mór gré aige Frank Curley. Ach, an isteach sa nocht, seachas é a chóling. Yeah, díreach isteach sa nocht, Anna Craobh, Tomás Kennedy an sin, just chuir sé so den úlach ar féin dul a dró an cúl. An táim a bhfuil scóra áil nó rud éigean mar sin fuair sé kicks there, agus seo ceann éasca galóir do Craobh White ach fan leis an fós. Sáinis is cíam. Níl Hurley sásta so cíam idir ríiste. Tomás I dul díreach a dró an cúl. Bhuiile sa gut? Is dólam gúil sé go raibh sé sin san nocht is dólam. Well, dúpa sé tlís go bhecaigh Hurley a ghóling seo brú agus díreach chláisteigh. Yeah, Dortmund go raibh sé éasca, bach ní léon rud éasca chun Craobh na mún a bhócant. Painting a Craobh White. Nis an féile le Corcaigh cúla I brú ón kick amach seo. Curtin le ceann olbhórmach in lá na Páirc a ríist. Berto Ciarraí nach bhfuil in brise cotá Daniel Kirby an trosa. Stechan sa Paddy Lane. Corcaigh tucha tréachta bhfuil trí cín atara ag Paddy Lane. Manamach go bhfuil. Scór docreta Craobh Cumann Aibhistín de Staic búta ag Daniel Kirby lá na Páirc agus passáil in isteach go dtí Paddy Lane agus leis an gitóg. Sin scór docreta ag Ciarraí agus go háire ag Paddy Lane an captain. Fair play dó. Se dó ceart ag Paddy an bheirt chapta in Tránóna go hóntaach ar fad. Ní hen chair peinte in iste Corcaigh. Ní hen chair pas coise don tóirta nach ó Beag agus a bhfuil an seans tráite ar Corcaigh an sa ó Beaglaí at go leor dul fada. Raibh sé ceart aige sellmhich cin tú. Well, bhí sé in áit dain séar cumá bhí Paddy Lane séir an taobhile den gurtach. Ar sé Evan Boyle an a bhar fad lá na Páirc a ríist. Tuirse agus catú fábhatú na bhathab dóibh tá san beagán ár béidir. Trasta go dtí Joy agus níl déanamh ag Ciarraí ach sellmhich imeád agus go dain féin is siad Ciarraí na mún a ríist an cúige bíana sa chéile a cá
agus Cillian Dennehy tarán hegat mar lecht nemara Dalata Hotel Group. Yeah, Kinta vi sé dochart an ihar fad Paddy Lane koma san of gone out an captain for sé galore scorna had do cahar for Paddy Lane agus galore the scorna sin an canúnach ach capis go hom longrib Cillian Denny anava team from the park gober an tomer fad clort na pastan ag an am cart agus for sé cúpla score koma so tilta go maha farvi brota le cúpla shachtin in us ach has spawn sé class enocht. Well, Brisha Creed the Corcaigh agus chafa ará gaindar aus agus fannacht sa chórach bhí radíadal na gine an buile a bhfuil gróid fáidir a déanach sa chéad le agus an son chúdar gomachan deag bhí a 7 pointach an derig ach danadar leis níor géiledar ach níd an géadúir an chluthe sa grúpa buirte ag Corcaigh ach an chluthe tácht agus dóch an Ceannais buirte ag Ciarraí agus sinné an tríú Craobh Mumhan is trucha buirtecha Martin McGivrigan mar éad na tosa viidir anna chuntúrach fadarfad. Yeah, viidir harbar agus goharas a tarna le Cosantóirí Ciarraí like gúnadar síos an spás a vadnís tapúla ach you know nuairtá le héadi Tomás Kennedy ag Déardaoin White agus Paddy Lane a got ar an table den gart caiitú an líróid hortómh go topic agus rinadar go húnta canocht. Well, dó seachla náidanna ag an riise agus fuair Ciarraí an chiad dá scór sa tarna le rudachlág sécín de faointíoch an tosa géad ach Billy Curtin cúpla kick mór gré agus as an dáisiigh fuair sé chéad a féinte agus níor a bhéidir le Ciarraí deire chur le dúláán Corcaigh sa agus baiste bhfuil chuireachtaí an daonnta déanacha iad an bhharrta dhéanamh ach beag Tomás ó sé bhí ráchlathe bogacha ach bhí sé grán an nuidig nar áidir cruúirte go leor a bheachtas na mún ach tá cruachtain feachta in nuhacha ach tá na costa tu go leotha Ciarraí an uachtar, 3 cardíog ag Ciarraí, 9 fithe ag Corcaigh. Well, sé Cillian Dennehy around ag Declan mar lecht na himara an sa Tráchtairí agus tá Cillian Heason ar a Devlíne. Cillian, co-hard sprint Tyers here. A fantastic victory for Kerry. It was. Yeah, that was a massive victory. Look, we knew coming into this game, especially with our performance up in Cork, we knew that definitely wasn't good enough. So the boys last few weeks now, we've upped the intensity in training and everyone's competing for a spot and that's what we want. And look, it showed there then on the pitch there, all our hard work. What about yourself, talking of hard work? I think you were ill for the last couple of weeks or you weren't available anyway. How difficult was it for you to come in and did you feel that you were 100% ready? Look, it is what it is. Nothing I can do, but I just have to keep training, keep doing other stuff off the pitch right and try and get myself back out to play with the boys because it's a great feeling playing with the boys. Everyone's up, intensity. I just loved it. But look, it happens. I'm just happy to be back out there with the boys. It was some battle in the second half, particularly in the middle third there where you were kind of operating yourself. You might have thought on 1 or 2 occasions that you had it in the bag, but Cork really came back strongly. Yeah, looking fair to them. They came back there in the second half there. In the second half, look, we started poorly the first half, got into it towards the end, and look, we never took the foot off the gas. Cork came back on us, but look, the boys stood up there on the middle. We kept the ball, worked the scores, and fairness to the boys up top there, they were very clinical towards the end. Hi Cillian, Declan, Quill here. Well done, Cogordagus last great performance by you and the team in general. How do you feel like you're set up now for an All-Ireland semi-final? 2 very good games against Cork and Munster this year. Yeah, massive. That's what we want. Look, going up against the Ireland semi-final, we never really thought of it. So it's always next game, and look, we'll just go and enjoy this now and get back training over the weekend and focus on that. Yeah, and the forward division, I thought were brilliant tonight, Cillian, but the lads, you know, they don't go just up for their own scores. It's nice to see the boys putting the ball to the man in the best position as well, and you got a couple of nice goals because of that. Oh, 100%, yeah. Look, when the boys work together there, you see in there, passing and stuff, look, we can get easy scores, and look, as long as we work as a collective, we can definitely go far in this. Well, Cillian Dennehy is tussa leach na himara and so agus tá Pat Redden haar cheann Dalata Hotel Group and so chun an gradam a bhrunna Cillian Dennehy. Se sár geisiú dará sé hénig a bhí siáin hamáis tá dá raibh agus iad súd anna hásta ach mar a dúirt cumniont in Declan an nudas Tráchtairí go gúireach brú díomhhaid ortha agus hálófa go seasaigh
tahí na hí nach do. Yeah, Kinted, agus mar a dúirtú bin sin na rudí atá testáil ó Ciarraí go go mún cluichí dachar cluichí dín go hára gine Corcaigh agus fór gá ceann im líana agus Mumhan sinúil bhí an cluiche sin na taréis sin coolla fuór Paddy Lane bhí bhí an cluiche nach mór hart a chánig Corcaigh harneis agus déananig sin maithas de Ciarraí seach. Well tá caiir le chóir na mún taige mar chuúis a gála bhuachan in corna bhronna. Bhálum cógáard agus dhéanamh leis an gáir an seanocht Ciarraí agus Corcaigh cluiche Spórt túl únta go bhí againn agus tá na riala nua ag obair go hanamh ar fad I mthúrim agus tá an cluiche fiosathe go múd ar bhar. Just a few words to Cork commiserations. It was a fantastic game of football as it should be played, lads. There isn't a whole pile I can say other than to say I know a lot of you are underage again next year, and I'm sure many of your players will go on to wear the Cork senior jersey in the years to come. So commiserations to Cork. Huge congratulations to Kerry, who win their 5th Munster title in a row here in Staic Park tonight. So well done to Kerry. A few thank yous, firstly to our generous sponsors, the Dalata Hotel Group. They sponsor the Munster and indeed the national under-20 football competition. They're represented here tonight by Pat Redden and Jack Ryan. And on behalf of Munster GAA, I just want to thank them sincerely for their sponsorship of the competition. To our referee, Chris Maguire, and his team of officials for officiating. Thank you, Chris. Again, refereeing is a huge part of our game and something that we're trying to encourage every club in the province of Munster to at least have one referee in the coming years. It's a very important part of our game. To the Staic Park committee here in Tralee tonight, and Tim Daly for having the facility in such fantastic condition. It's a credit to the Staic Park committee, the county board. So well done, lads, and thanks again. And finally, to all our supporters and to our patrons, all the staff and voluntary stewards of Corl and the Moon who really put in such a huge effort to make Light Nights tonight possible, and make the GAA what it really is. Arish Imlina, Harkeon Corl and the Moon, Bavalium, Buikas or Le Guale TG Kahar. Asan Sar Cluda ko Hugan Shi Dargli here in Telefish. Muile Buikas Dummy Hall O'Donnell, Brian Tyers agus na Hanali Share Fod. Ayenan on Irichin Obra, a Corkun Keen the Glihi, on Cod, on Omwaniact, agus on Culture Gaelic. So Muile Buikas le TG Kahar. So Con Creek no. Marco here look Corlin the Moon is more in an ordumsa Cordon Noel Welsh of Runna Peile Untuk o Cuman Aibhistín de Staic Idrali agus Captain Ciarraí Imlíana Paddy Lane. Se an ard leis an garn again Captain a fuair dó a ceithre tránóna ón imirt bhí sé go díal. First of all, I'll just start there. It's a fabulous honour to captain this group of players. It's a great group of lads. We've been working hard for the last couple of months, and today is just a nice reward for it. To Cork, you're a great team, and I know that a lot of you are underage next year, so you'll be around for the next couple of years. Thanks to Cork. Thanks to the Munster Council as well, I suppose, for running the competition and how smoothly it runs off. So yeah, thanks to the Munster Council. To the referee, I suppose, especially with the new rules, it's hard to ref these games. So to Chris Maguire team, just thanks for reffing it. Cheers.
To the ground staff at Staic Park, as you can see there, it's in great nick. Probably my favourite place to play and a lot of the boys' favourite place to play. So it's nice to win a Munster Championship out here. Thanks to Staic Park. A huge thanks to our sponsors, Kerry Group, the heartbeat of Kerry GAA for the last number of years. So thanks to Kerry Group. I suppose to the backroom team and to Mark, Mike, Dara, Connor, Tommy, Liam, Eddie, you've the two physios, Kieran and Quiva. Thanks a million for all your work. And lastly, I suppose thanks to the maestro himself, Tomas. This is for you. Let's continue to build. Ciarraí Beo. Well, Ciarraí Beo, Godain Hénig. Agus the Cluiche and Bannisteoir and son agus le cúnamh de be cúpla focail going le Tomás ó sé Sarabhad a chadul siar de gluthe do hosna Corcaigh goma a bhí 16 nó 8 de féintí as a chéile cá bhí cóclaí Craobh deacrachtaí Mark O'Brien an bautasá a tachan cín agus fé le bealaigh trí de géad le bhí 16 de féintí chun tosaigh ach do tháinig an chéad chúlan son sa séir nuamadí go fadí léin ceann níos sa bharaigh gróid bhaith ceann ná Sarófar an mbliana a Déardaoin Hénig agus bhí brúar Corcaigh ach do tháinig Barrett go háideach an cín sa tarna le ach do bhí cúlailen sa fáith ach rathó de fadí léin Corcaigh ag buinte seo bra ar na scór nach á féinte agus dtíon Billy Curtin gá cheann díobh son a láthair bhíidir go láidir ann ingineach puinte de Ciarraí I dro dhéad na himara ach ar deireadh hir began de Paul Kerrigan cóghardach sa dhéanamh le Tomás ó sé an son as a bhua agus an mehel sa imiróirí gan náut athraonse an a bhórach beg níos mó beidir den grúpa bhí gimmerte nacht ag Corcaigh a bhlinse chuin ná mar a bhí nó mar a bheith becheartamara ag Ciarraí an bhlinse chuin an dó ceathir sin ag Paddy Lane Tomás Kendi le 3 cín agus ar hebh Corcaigh Billy Curtin an báidóir an taobh bhó scór le 2 cín 3 chéile Danny Miscle agus Sean Coakley le 7 cín agus go daon féin Ricky Barrett atara ach níor a bhéidir dotha Cúl a gháilt tróna a chrathóch na deacrachtaí agus a thuaireach Ceannais isteach go láidir sa chléiad agus stáilm go míad nach mór olbhanis chun náirt le Bannisteoir Ciarraí Tomás ó sé tá sé híos an son agus gluisean tú me hamáis? Gluiseam, yep. Ar dar cóghardachas bin buaile darmh? Yeah, she's clothe tafála, Brian. You know, has ní raibh tús maithe gan éair, hastig tús má bhin. Bhí go é láidir a ghóthain ann, an stíl kick amach a bhí Corcaigh, bhí sé ní raibh sé feice a gcuin go díosa am líana, agus bhí mar a droblóid leis, ach caithe me rá an báide son go háirithe ach an meona san darca bhí agus na lads a chiad lehan son, fehanómad dearnach go háirithe bhí sé go húntaach ar fad agus chiméad sé sin sa cluiche sin agus fuór go róid báid úntaach an son agus ach bhí sa gain bhí mar cailúnt le 7-8 pointe an son chomar chun cín le 9 pointe hánaidir ar neis agus is tóilm go nadidir ná ach cheapas go raibh scata cicanna gain go raibh ceart gin tógant agus ní hóga mar ré agus bhí 10 sanna ag Corcaigh gcónaíos leis na tosathe có. Is furin má láidir agus agrathe I séiad agus a mí brasása aber puinte bhainú pe rud a bhí annar deire brian. Se beganach chud caiintear na tosa bhúr líán tosagus lim dó hocht tróna ach an chosint de bhí a caiint atrim se gluthe gan éon chúl géilte go dtí seo agus a ríiste nacht a goibh páhailt sa chéad le díon Daniel Kirby eistú séileh sa tarna le as a dánig cúl eile stóilm bhí an chosint ar aus. Bhí, look, aber mó tá síomhathe é dhéanamh I gceart, tá síomhathe ó brú I gceart. Bhí deisna ag Corcaigh ach má an brú sanna go gcónaí há sé táteach. Bhí aimiróí cailtegain, há cúlathe cailtegain, há Sean Quinn cailte, há David Mulvihill cainte a gcuin le gortathe agus
Cailúnt mór sehéad son ach fós ha panel úntach a gin agus na lads ha chéis teachta seach ha sé chéis jab úntach chéanamh. Ha cúpla gorta gin a rís chéis an ihe ach ha na héana sa bhád céan stocha suas féin tír ach ha sé das bochtan tar de festa héir soilin go raibh sé táta ha sé millis chéis cad a hí sa Corcaigh as ví a gin go raibh Corcaigh chun teachtainmh agus édólah agus hánadar. Máis ní aonú tá mar bhainisteoir Craobh na mún sé chéad cína chéad mlíana agat ach tá go thainnig gníis an chéad chéile an ceann mór neidir bhfuil an bheachnamh déanta go ar oscamáin í doch go bhfuil. A chuinte níos olah agus níos cruúte an dóileat chun túirt feis ciúd cho bhar le bar a cruthe. Neidir brion ní ví sa féchan ar oscamáin ní ás túirt le áard néchar an gluthe. Ní raibh sé sin tíilte fós a gin tééis an nachtanis. Neidir caiinna bheith an cluthe san ar siúil mar ha cluthe mór i gláir na chuma haspect más Kennedy sáit an son. So be mi de súil go mé sé siúdlín, so neidir caiinna bheith an cluthe san bhí sé sochar don saharn soch go mé gaharún son. Ach ha mi brasás ní bheith mi de féchan chun cín go dtí maid na marach brion. Well, cóáirtas tá iníon leatan son is solim íhí agus tá sin son agus tá sí feistethe gart chum agat a bhchail fág fúta. Cóáirtachas leata máis agus le Ciarraí. Gur mágad brion. Well, Peile a bheith an cluthe le cheanna sin gan áit beise a gcuindíh beo ar TG Ceathair ach fetig I mlóirí Ciarraínis an óile haringt agus tá jab má dianta an só tránóna có agus begur Corcaigh techt a ríist. Seo hen seans beidir, well, ví a kaint mé ar nóbríon Daniel Kirby sa Declan. Ja, bin harú selve den céad scá agus an háach ag an nám agus dúmpar an Ciarraí an cad tapig flahartid go dtí cilíonn duine agus sin an níród díreach isteach agus just fáin Tomás just touch beag an sin agus díreach nuair a fiúch Gearóid White an níród suas déag sé trasna féchar an seo fiúch sú déag sé trasna agus fá Paddy Lane ar imime le Carnó captain na fórna agus bhín cool anna canúnach ag an nám a chuir sé sin Ciarraí beidir 8 buinte chun cín agus sin ceann bhí anna háach ag an nám a bhríon. Stalling goal Paddy Henniganson, he's travelling. Paddy, you can hear me? Yeah. Brilliant Tyers, and so Corcaigh, that was a hard-fought victory in the end. Yeah, we probably made tough work of it there in the end. I don't know, do we go up maybe 7 points maybe, and we let them get back into the game with the 2-pointers there. So look, something we're not happy with ourselves, but delighted to come out of a hard-fought game. Declan Quill always says it's the townie forwards do the business for Kerry. You'd agree, probably? Yeah, I don't know. We've a few townies playing on that team there now, so yeah, we probably have a bit of chemistry, all right. Yeah, Brian Job was given out about me saying about the Tony forwards, Paddy, but well done, what a performance by you tonight and the Kerry team in general. I thought the way you passed the ball together and worked as a team was fantastic to see. Do you think you're ready for the challenge of Roscommon in a couple of weeks' time? Yeah, I suppose the first day out against Cork we were extremely disappointed. Individually and as a team, we thought that we just completely went away from how we were being coached and trained, and we had serious questions that week leading up to the Clare game, and we kind of stuck to ourselves and rallied well. So look, we feel now that we're in a good spot going on to next week or whenever the semi-final is. You were in a good position at half-time, Paddy. What was Tomás saying to you? What were the instructions for the second half? Yeah, we were in a good position, but we actually didn't play overly well because the first 10 minutes Cork were, I think, did they go 6-1 up on us. So we were disappointed with that, and we knew that if we did that again, that they'd take advantage, like they did there in the second half. But Tomás kind of just said, look, we'll stick to what we're doing and try and go out 0-0 again at half-time. Well, you did the business, Corcaigh, Paddy, Ciarraí good féinnig, and it'll be Roscommon the next day for Kerry. Best of luck. Cheers, thanks lads. Cheers. Bhí sé ausúcha agus nuair gin captain goma tá de hansa gut. Rud a chágan gan nát a gluthe lechanis na héirnanis. Be Ciarraí a túirteag Roscommon ní hódan go dtíreach cad an dáta bheith an son agus an lú nó Cíldara a bheith a túirteag Heroin gan nát a bhfuil Craobh le Sárthas Bántas. Se de dianta going sa Páirc Aibhistín de Staic mo bhechas le Declan Quill agus leis an grú fad a bhí gobrann sa Tránóna nó go bheice Michael ríist, tá boga.